خب مقاله سی رو ادامه میدیم. The more intelligent adversaries of the new constitution admit the force of this reasoning, but they qualify their admission by distinction between what they call internal and external taxation. The former they would reserve to the state governments, the latter, which they explain into commercial imposts, or rather duties on imported articles, they declare themselves willing to concede to the federal head. This distinction, however, would violate that fundamental maxim of good sense and sound policy, which dictates that every power ought to be proportionate to its object. ببینید power و object رو با حروف بزرگ نوشته. And would still leave the general government in a kind of tutelage to the state governments, inconsistent with every idea of vigor or efficiency. منتقدانمون انتی فدرالیستا میگن مالیاتی که از توی کشور از مردم میگیرید و اونا رو میذاریم مجلس‌های ایالتی اونا مالیات رو وضع بکنن. دولت فدرال هیچ رقم از توی کشور مالیات نگیره و فقط مالیات رو از مالیاتی که واردات میگیره استفاده بکنه و 2 مرتبه میخوان ما رو بندازن به گدایی tutelage of state government. همین بیفتیم گدا و پناهنده بشیم به دولت‌های ایالتی که پولمون رو اونا بدن، که این چیز خیلی مزخرفیه که یه وظیفه‌ای میدید به دست دولت فدرال، باید به اندازه کافی هم بهش اجازه بدید، به اندازه کافی بهش وسایلی که احتیاج داره، منابعی که احتیاج داره برای پیش بردن کار بهش بدید. نمیتونید که دستشو ببندید و از پشت ببندید و بگید بیا این کارو بکن اون کارو بکن. اصلا کار احمقانه است. جون این دولت مرکزی رو شما اینجوری میگیرید. Who can pretend that commercial imposts are or would be alone equal to the present and future exigencies of the new union؟ کی میگه این مالیات واردات اینا به اندازه کافی خرج امورات دولت مرکزی رو میده؟ Taking into the account the existing debt, foreign and domestic, upon any plan of extinguishment which a man moderately impressed with the importance of public justice and public credit could approve, in addition to the establishment of all parties will acknowledge to be necessary, we could not reasonably flatter ourselves that this resource alone, upon the most improved scale, would even suffice for its present necessities. میگه همین قرضی رو که ما داریم، بدهی که به کشورهای دیگه داریم، بدهی که مردم خودمون داریم به خاطر پولی که تو این جنگ قرض گرفتیم، همون بخوایم قسط اونا رو بدیم، سود اونا رو بدیم، این مالیات تازه کم میاریم. چجور شما میتونید بیاید به ما بگید که ما میتونیم با این مالیات بر واردات امورات کشور رو بچرخونیم؟ اون وقت یواش یواش میگه جاهای دیگه که وقت وضع مالی ما رو میبینن کی میاد به ما پول قرض بده؟ Its future necessities admit not of calculation or limitation, and upon the principle more than once adverted to, the power of making provision for them as they arise ought to be equally confined. I believe it may be regarded as a position
warranted by the history of mankind that اینجا رو اصلا خطش عوض کرده که توجه شما رو جلب بکنه، توجه ما رو جلب بکنه. ما تاریخ تمام بشر وقتی میخونیم و اینا درسایی رو باید یاد بگیریم دیگه. In the usual progress of things, the necessities of a nation in every stage of its existence will be found at least equal to its resources. طوری که نوشته یکی دو جور میشه معنی کرد. یکیش در طول زمانی کشور وقتی نگاه بکنیم احتیاجاتی که برای جلو رفتن داره و زنده موندن داره اون تقریبا نسبی ربطی داره با منابعی که در دسترسش قرار میدن یا نه. یکی اونه، یکی هم این که یه مقداری به منابع طبیعی احتمالاً داره اشاره میکنه و از طرف دیگه ریسورسز هم به پولی که میتونن از مالیات و چیزهای مختلف بگیرن که در دست داشته باشن، در خزانه باشه که بتونن با اون امورات کشور رو بگردونن. یعنی داره غیر مستقیم و مستقیم میگه با این خطی که اینجوری بسته که شما انتظار نداشته باشید که وضع کشورتون خراب نشه اگر به اندازه کافی در خزانه‌اش پول نذاشته باشید یا نباشه که به امورات کشوری برسن. دولت مرکزی اگه اینجوری بی پول بذاریدش همچین نمیشه زیاد روش حساب کردش که جون و عمری داشته باشه. خب ادامه میدم. To say that deficiencies may be provided for by requisitions upon the state is on the one hand to acknowledge that the system cannot be depended upon and on the other hand to depend upon it for everything beyond a certain limit. از یه طرف قبول میکنید که دولت‌های ایالت‌های مختلف بایستین یه پولی بدن به دولت مرکزی. یعنی خودتون میدونید با این حرفی که میزنید پول مالیات واردات به اندازه کافی نیست و از اون ور میاد دست ما رو میبندید که نتونیم به اندازه کافی مالیات در بیاریم. مالیات شاید توی اینترنال از مردم مالیات بگیریم که اندازه کافی پول داشته باشیم که هم خرجمون رو بدیم هم قسط و بهره اون پولایی رو که قرض کردیم. Those who have carefully attended to its vices and deformities as they have been exhibited by experience or delineated in the course of these papers must feel an invincible repugnancy to trusting the national interests in any degree to its operation. کسایی که تا حالا مشاهده کردن این چند سال گذشته چه اتفاقی افتاده میدونن که این چیز مسخره‌ایه. این چند سال گذشته ما دیدیم که این ایالت‌ها هیچ وقت سر وقت به اندازه کافی پول ندادن به این دولت مرکزی. پس از الان دارید مثلا برنامه کشتن این دولت مرکزی رو میریزید. Its inevitable tendency whenever it's brought into activity must be to enfeeble the union and sow the seeds of discord and contention between the federal head and its members and between the members themselves. با این برنامه که چیدید دارید بذر دشمنی رو میکارید و هم دولت مرکزی رو بده میکنید هم این که بین خود دولت ها دارید یواش یواش دشمنی به وجود میارید
Can it be expected that the deficiencies would be better supplied in this mode than the total wants of the Union have heretofore been supplied in the same mode? It ought to be recollected that if less will be required from the states, they will have proportionably less means to answer the demand. If the opinions of those who contend for the distinction which has been mentioned were to be received as evidence of truth, one would be led to conclude that there was some known point in the economy of national affairs at which it would be safe to stop and say, thus far ends of public happiness will be promoted by supplying the wants of government, and all beyond this is unworthy of our care and anxiety. از یه طرف هم میگه با این وضعی که شما برای پر کردن خزانه ما گذاشتید، یه سری کارا رو ما میتونیم بکنیم، بعدش شما دیگه به ما میگید هر کاری رو نتونستیم بکنیم، میگیم برو به امان خدا. فکر رو دارید نصف کاره میکنید، نیمه کاره میکنید. How is it possible that the government half supplied and always necessitous can fulfill the purposes of its institution, can provide for the security, advance the prosperity, or support the reputation of the commonwealth? چجور میتونید از یه دولتی که نصف پول لازمشو بهش میدید همه این کارا رو بکنه؟ مطمئن باشید که امنیت داخلی دارید، امنیت دارید از هجوم از کشورهای دیگه، آسایش و رفاهتون رو بتونه برآورد بکنه. چجوری میتونید شما یه همچین انتظاری داشته باشید؟ How can it ever possess either energy or stability, dignity or credit, confidence at home or respectability abroad? نه جونی داره، نه کرامتی، نه احترامی بهش میذارن، نه اعتباری داره. هیچ مردم نه در خود کشور نه خارج از کشور بهش اطمینان میتونن بکنن. How can its administration be anything else than a succession of expedients, temporizing, impotent and disgraceful? اصلا شرم‌آور میشه این دولتش، بیجون و همش گیج. How will it be able to avoid the frequent sacrifice of its engagements to immediate necessity? تمام اون برنامه‌هایی رو که باید بهش برسه مجبور میشه نصف کاره بذاره که کارهایی که یه دفعه براش پیش میاد، چیزهایی که اصلا انتظارشو نداره، چیزهای ضروری کشور، به اونها توجه بکنه و چیزهای دیگه رو که یه دولت باید انجام بده بذاره کنار، بگه ما اصلا پولشو نداریم. How can it undertake or execute any liberal or enlarged plans of public good? چجوری میتونیم از این دولت انتظار داشته باشیم که کارهای درست حسابی برای جامعه بکنه؟ با اجازه.